Mirabel, entrega! Eu te dei o super especial, já que você é a única criança madrigal sem nenhum dom. Eu chamo de especial dos não especiais, já que você não tem dom nenhum. Ah, que graça. Mirabel, j'ai un cadeau pour toi. Tu le mérites, puisque tu es la seule de la famille Madrigal à n'avoir aucun don particulier. C'est un cadeau extraordinaire pour une personne... Pour une personne ordinaire. Merci. Mirabel, dosta va. Nešto posebno za jedino dijete Madrigala koje nema dar. Ne posebno, posebno, jer nemaš dar. Hvala. Mirabel, dárečky. Ty dostaneš jeden extra, protože jediná z Madrigalových žádný dar nemáš. Bude to speciální dárek, poněvadž žádný nemáš. Díky. Mirabel, delivery! I gave you the special since you're the only Madrigal kid with no gift. I call it the not special special since, you have no gift. Thanks? Mirabel, livraison! Une livraison spéciale pour la seule des Madrigal qui n'a aucun don. C'est une livraison spéciale qui n'a rien de spécial parce que... tu n'as aucun pouvoir. Ah, c'est gentil. Mirabel, uma entrega. Trouxe-te o especial, já que és a única miúda dos Madrigal sem um dom. Eu chamei-lhe o especial não especial, já que... tu não tens um dom. Obrigada. Mirabel, bezorging. Ik geef jou dit geschenk, want je bent het enige Madrigalkind zonder gaven. Ik noem het een niet-speciale special, want je hebt geen gaven. Bedankt. Mirabel, eine Lieferung. Ich habe hier was ganz Besonderes, weil du das einzige der Madrigalkinder ohne Gabe bist. Ich nenne es das nicht besonders Besondere, da du halt keine Gabe hast. Danke. Mirabel, έχεις πακέτο. Σου χαρίζω κάτι ξεχωριστό, μιας και είσαι η μόνη Madrigal χωρίς χάρισμα. Το λέω το special πακέτο χάρισμα, αφού δεν έχεις χάρισμα. Ευχαριστώ. Mirabel, משלוח. הבאתי לך את המיוחדת, כי את בת Madrigal היחידה בלי מתנה. אני קורא לה הלא מיוחדת, מיוחדת, כי את... את לא קיבלת אחת. תודה. Mirabel, consegno per te. Ti ho portato lo speciale, visto che sei l'unica Madrigal senza un talento. Questo è il cesto speciale per chi è banale, visto che tu non hai un talento. Grazie. Mirabel, un'entrega. Te traje el especial, ya que eres la única Madrigal sin un don. Le llamo el especial no especial, ya que no tienes un don. Gracias. Mirabel, dostawa. Dałem przecenkę, bo ty jedna z Madrigalów nie masz daru. Czyli promocja dla klientów bez talentów, gdyż no nic nie umiesz. Dzięki. Mirabel, comanda! Un pachet pentru singurul membru al familiei Madrigal fără niciun har. I-am spus specialul nespecial, pentru că... nu ai niciun har. Mersi. Mirabel, подарки. Тебе самый лучший, как единственный в семье без волшебного дара. Утешительный приз для не особо особенный. Ты же, ну, в общем, обычная. Класс. Mirabel, dostava. Za tebe je special, jer si ti jedini Madrigal koji nema dar. Ja ga zovem nespecijalni specijal, jer ti nemaš dar. Hvala. Mirabel, donáška. Dávam ti špeciál, keďže si jediné dieťa Madrigalovcov bez daru. Hovorím tomu nešpeciálny špeciál, keďže... nemáš žiadny dar? Vďaka. Mirabel, kargon geldi. Madrigal'de yeteneksiz tek çocuk olduğun için sana özel olanı veriyorum. Ona özel olmayan özel diyorum çünkü yeteneğin yok. Sağ ol. Mirabель, доставочка. Для тебе щось особливе, бо ти єдина з усіх мадригалів не маєш дару. Це дещо особливе для неособливої, адже ти не маєш дару. Дякую.